dinosaurios surgieron. Eoraptor, Procompsognathus. Ya ves, algo nuevo acabas de aprender. Continuemos con el Pelusaurus y Proceratosaurus. Y el Amygdalodon y el Eustreptospondylus. Hace 252 millones de años sucedió. La era de los dinosaurios comenzó y parece lógico y perfecto al ver su lapso de tiempo. Será sencillo tu examen. Luego el Jurásico, con más dino amigos. Diplodocus, Brachiosaurus. Ya ves, algo nuevo acabas de aprender. Este que ves aquí es un Osioraptor y por acá hay un Stegosaurus. Bien, ¿qué piensas de esta amiga? Ella es Kentrosaurus. Hace 201 millones de años sucedió. El periodo jurásico comenzó y es lógico y perfecto al ver su lapso de tiempo. Será sencillo mi examen. El Cretácico, última de los dinosaurios. Triceratops, Euplocephalus. ya ves, algo nuevo acabo de aprender. Y ahora, el Tyrannosaurus Rex. Hace 145 millones de años sucedió. El periodo Cretácico comenzó Y parece lógico y perfecto al ver su lapso de tiempo. será sencillo tu examen. Primero Triásico, Luego está el Jurásico, por último, Cretácico. ya lo sabes bien. Gracias a ti, algo nuevo acabo